Tamezwarut, lɛeslama-k a mmi, lɛawel-ik a mmi. Azul fell-ak. Tufiḍ-iyi-d. Ṭṭfeɣ timqestin, mačči d acu ur as-ṭṭfeɣ, as-ṭṭfeɣ. Voilà. Akk ugad-agini. Wagi, ilaq ad ten-nekkes, parce que qrib ad awḍen ɣer lqaɛa. Kra n wayen yellan ɣer lqaɛa, tagi qqareɣ-tt-id kul tikkelt. Uqbel ad tesweḍ ṭumaṭic, tagi tura azekka ṣṣbeḥ ara tsew. Ad tt-nettoyer d'abord. Akk ifer yewweḍ ɣer lqaɛa, ilaq ad yekkes bac ad tesweḍ. Tagi, c'est une variété. Ḍemɛeɣ ad tgerrez, parce que atan, yeɛni, un bon démarrage, telha mliḥ. La tomate noire de Crimée. Yewwi-tt-id yiwen uḥbib-iw, teffer At Umalic. Meḥmud Ccix, ssawaḍeɣ-as sslam. Yewwi-d tagi, yewwi-d le piment-nni de Cayenne, aɣezfan. Lmal dihin diɣen, c'est bon. Ad nwali acu ara d-fken, wagi c'est une variété tajdidt, ad nečč ṭumaṭic taberkant. Llan igad ur uminen ara belli elle existe, da. Tagini la variété-nni neɣ tmurt. Voilà. D'ailleurs, ils sont différents un peu de, tagini c'est du vert foncé. Tagini vert clair. Voilà, voilà. Oui. Voilà, tagi, tagi. Alors, ad d-iniɣ i ifellaḥen, tbeɛ-iyi-d kan akka tura, tagi tura mbeɛd, ma ak-serrḥeɣ, ad s-ferseɣ s cciɣ kan akka, fkiɣ kan un exemple. Amek ara txedmem? Parce que y a des parasites, tagi, yeɛni, ur nezmir ara ad, ha-t-ah. Wagi, d iɣed n wesɣar. Ajut ad ddmeɣ akka ciṭuḥ, ad wexxreɣ akka bac ur k-ssemsaxeɣ ara. Wa izi kan mebɛid, bac kan ad d-ssreɣ kan comme exemple. Ah, maɛlic, ma numsa si rien. Tawi, wagini, ilaq ad txedmeḍ, mara ilaq i timiṭ uzal, mara yeḥmu lḥal mliḥ, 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 mliḥ. Acuɣer? Parce que les parasites, yellan akken, ɣef wafriwen-agi yettsummun, yettsummun aman n wafriwen-agi, ikeččem lehlak après, srispirin sin iqmacen-nsen akter, cikken yeḥma lḥal. D armem nekni. Ama ad truḥeḍ deg usemmiḍ, asemmiḍ kan aqemmuc-ik ciṭuḥ, mais acki deg uzɣar, teḥwaǧeḍ plus d'oxygène, c'est vraiment. Akken akk, ama d abeɛɛuc, ama d kulci. Sin iqmacen-nsen ma nṭbummaḍ s uɣebbar-agi semsaten. Ẓer kan, ad twaliḍ ayen at, twaliḍ ttjur yellan ar yiri n ubrid, ttjur yellan ar yiri n ubrid, daymen zegzawit. D aɣebbar di tkeryas i yeddizinfektin ttejra-nni. Ass-agi ad k-d-ḥkuɣ i teqsiṭ, tesɛa lmeɛna ɣef tidet. Win yeṭṭfen i tidet, jamais ad yettuxdeɛ. Jamais ad tenker. Akka taqsiṭ. Yella yiwen n sselṭan zik-nni, yak sselṭan, acki yesɛa mmi-s, nesɛa tiwerten. Llan sselṭan ur nesɛi ara dderya. Yesɛa kan tiḥdayin, par exemple. Donc, tameṭṭut ur tettewrat ara amkan n baba-s, lḥikma. Amek i xeddmen, ad iẓer lɣaci yeḥkem merra. I la société ara d-iqleb abɛaḍ iwulmen, ad t-inumi belli d netta ara t-iwerten asmi ara yemmet, netta ara yeqqlen d sselṭan. Sselṭan-agi n tmurt-agi ur yesɛi ara dderya, ijmeɛ-d lqum-is asmi iwala meqqer, yeɛni, bac wakken ad iwelleh anwa ara t-iwerten asmi ara yemmet. Ini-as, amek ara xedmen bac ad dikurin anwa i ilaqen? Ttjerriben. Ttjerriben ad d-afen abɛaḍ leɛfasi, ad d-ssnen i ccɛeb-nsen, ad ẓren anwa iḥercen. Ccɣel n test. Sselṭan-agi ijmeɛ-iten-id, yefka-yasen iɛeqqayen, iɛeqqayen-agi n zerriɛa, zerriɛa lwerd, isfur-iten d'abord, yenɣa-ten. Après yeqqel yesseɣr-iten. Ur ttemɣayen ara, dayen, yenɣa-ten. Yefka-yasen i ccɛeb-ines akk yiwen yiwen, yenna-yasen, voilà. Qabel akka imir-a. Win ara yi-d-yawin lwerd yifen akk wiyaḍ, netta ara rreɣ d sselṭan. Ruḥen, ẓẓan. Kul yiwen iẓẓa deg uqbuc-is, swen-ten, ttrajun. Wigad yetqellqen, après, mi wwḍen 8, ma ad yexdem akka, ad iẓer ma yemɣi, ad t-yaf yerka. Ad d-yawi aɛeqqa-nni, ad t-yeẓẓu. Wayeḍ akken, wayeḍ akken, ala yiwen. Win ay yeẓẓa-t ur yemɣi ara, Allah ɣalib, ur yemɣi ara, ur yemɣi ara. Asmi d-ruḥen, yewweḍ useggas-nni, wwin-d akk les pots, lwerd, iḥaṣun, kda, kda. Win ameskin, ttaḍsan fell-as dayra, yewwi-d lpul-is kan akkagi, d acu kan weḥd-s, ulac lwerd daxel, ulac ijeǧǧigen. Iwala sselṭan, yenna-as: "Yak a keččini, ruḥ-d." Ami d-yewweḍ, amek wwin-d akk, ẓẓan akk lwerd-nsen, keččini, ɛni aqal-i d ur teččiḍ? Yenna-as: "Ala a sidi sselṭan." Yenna-as: "Ẓẓiɣ-t, ur yemɣi ara. Tidet kan, ur yemɣi ara." Yenna-as: "Ihi, kunwi akk uɣalet, ata win ara yeqqimen d wagi ara yeqqimen d sselṭan. Ala wagi i ihedder deg-wen tidet, kunwi akk teskaddbem." Parce que lḥaqiqa, ulac win ad d-yawin lwerd u zzerriɛa ur tettemɣay ara. Fehmeḍ? Anef-as tura ad k-d-rnuɣ tayeḍ tamecṭuḥt bac akken ad tt-nexdem. Toujours tagi tamecṭuḥt. Sselṭan, yella yiwen sselṭan yesɛa yelli-s tewweḍ di nnesba, tewweḍ di zzwaǧ. Donc, inexḍaben, qwan inexḍaben. Win ara inasben sselṭan, ifuk Rebbi fell-as lḥif. Yacu yefka-d ccerṭ. Yenna-as: "Nekkini win ma fkeɣ yelli, win yezmer ad yesserwet annar ur yettames ara. Ad s-fkeɣ yelli, ma ulac xaṭi, wagi ccerṭ-iw." Ad iruḥ yiwen, a sidi sselṭan, ɛeddi ṭṭram. Ad ikumaṣi ad yesserwat, hay, hay, hop, tewweḍ-as takka ar imeẓẓuɣen, a s-yenna atan tumseḍ. Allah ɣaleb, ruḥ ad truḥeḍ. Ad iruḥ, wayeḍ akken, wayeḍ akken, wayeḍ akken. Ulac, iruḥ yiwen iḥercen. Yenna-as: "Acu k-id-yewwin a flan?" Yenna-as: "Ruḥeɣ-d ar nnesba." Yenna-as: "Teẓriḍ belli sɛiɣ ccerṭ?" Yenna-as: "Sɛiɣ ccerṭ, wa nekk sɛiɣ ccerṭ." "Wacu ccerṭ-ik?" Yenna-as: "Ccerṭ-ik tenniḍ belli kan wa yesserwten annar meɣreb yumes. Ih, qebleɣ ccerṭ-agi-inek. Mi ccerṭ-iw nekkini, ad yi-teǧǧeḍ ad srewteɣ arma fukeɣ, deg imi ara fakeɣ, nekk ara k-d-yinin awal amezwaru, ma nebdu lehdur." Yenna-as: "Ruḥ." Yesserwet, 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 armi tizzazzeg, irden qqlen d aɛembuṛ, armi yeqqim weḥd-s et tout. Dɣa iḍewwer-d ɣer sselṭan, yenna-as: "A sidi sselṭan, annar akka i yesserwat, ma d yelli-k bu bɣa yaɣ-itt." Dɣa yenna-as: "Rju, kečč i ttqellibeɣ, dɣa ad d-uɣaleɣ." Dɣa yenna-as: "Bon, c'est bon, atan ihi kulci mebruk." Ad ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, a tikkelt nniḍen, ncallah.